Señor Anthony Wever a entregá su retiro komo diputado ku efekto inmediato. El a indiká ku e ta spera ku partidonan por logra mas stabilidat den gobernashon di Boneiru. Ku e paso aki, señor Wever a splika ku e ke kita e preshon for di Konseho Insular i a tuma e desishon e mes. Bon, en bèrdat djabes mi pone mi karta na òf mi funshon na disposishon di Konseho Insular. Despues di ayera ku mi kolega diputado Abraham a subi riba radio kuminsá papia yen sorte di kos, na mi opinion baha nivel di polítika aki na Boneiru. Esei no ta mi manera pa hasi polítika. Mi no tin nada malu di bisa di mi koleganan. Mi ta kere gobièrnu di Boneiru awor ki mester di trankilidat i stabilidat. Pa e motibu ei tambe mi a entregá mi karta di retiro formal, ke mi no a pone esei mas na disposishon di Konseho Insular pa nan tuma desishon. Mi mes a entregá mi retiro awor ki per dirèkt. Asina tin mas stabilidat, ya e partidonan ta haña mas oportunidat pa nan por forma. Mi ta spera tambe ku nan por forma mas lia posibel pa Boneiru tin un gobièrnu stabil pa por sigui dilanti. Si bira diputado òf si bira vakgedeputeerdenan kon ku ta pa nos in ieder geval por sigui ku un gobièrnu stabil pa bai dilanti. Awe bo a entregá bo karta ku bo ta tuma retiro definitivo? Sí, korekto. Ma tuma e definitivo awor mirando ya mi no ta pone esei mas den niun preshon di niun forma riba Konseho Insular pa nan mester por tuma desishon, pero mi mester tuma e desishon mi mes. Sigur mirando tur e kosnan ku diputado Abraham a kuminsá papia ayera kuenti gañamentu ku ku yen awor ke mas ta komprendé ke lo bai entregá keho na na OM. Ami no ta komprendé e forma di polítika ei, pero kada ken tin ku hiba polítika na nan na nan manera. Di mi opinion e no ta loke bo ta bisa aangiftewaardig, pero ta na kada ken pa hasi loke loke nan ta desea of loke nan ta hasi mihó. Ami ta haña nos tin ku halsa e standaard di politica aki na Boneiru i buska komunikashon pa sali afó, pero na kada ken pa hasi su mes. Atrobe sigun mi su punto ta valsheid of no su punto ta Ku ami lo a schend un ambtsgeheim, anto e ora bisa media kualke kos. Ami no schend niun ambtsgeheim, bisa media nada. Bo por tuma kontakto ku ku Nochi Willem, pues e ta referí na esei, òf ku Boneriano, ke ta referí na esei tambe. Di unda nan haña informashon, pasobra sigur no bini di ami. Dus si OM ta haña algu pa onderzoek, nan por onderzoek esei. Mi ta abrí pa esei kompletamente transparente. Verder el a menciona cuenti cu mi ta nergens onvindbaar, nergens te vinden, cu tambe mi ta haña cu no tin ni pia ni cabes. Mi a bay tur reunion di raad, mi a bay tur reunion di BC, mi ta aanwezig na tur reunion di di e diferente entidadnan cu ta cay boe nos, na tur algemene vergaderingennan di e entidadnan, pues esey tambe no tin niun base. Pero atrobe ta na kada ken pa hiba e forma di politica manera nan ke. Pa mi no ta un bon ehempel pa politiconan cu ke bira diputado of politico den futuro. No ta no ta un manera nechi tambe, no ta un bon bista, no ta un imago pa nos como isla. Atrobe ami mes no tin nada malo di bisa di di diputado Abraham. Mi ke purba tog di halsa e standaarde. Entonces ta na kada ken pa hiba e politica manera nan ke haci. Den mas informe ta indiká ku señor Wever ta informá ku semper el enfoká riba transparensia. E ta lamentá ku diputado Clark Abraham ta tilt'é komo un mentiroso. Segun Wever, e echo no ta den e kontenido di e karta sino den e manera ku a atendé e asuntu. El a agregá ku diputado Clark Abraham mester a hinsa telefòn i yama pa trata e situashon direktamente. Ta e lastima ku e tin ku baha na nivel asina. E min sa kiko e ta referí na dje ku mi lo a gaña over di dje. Dus, ya, si e ke yama esei, e yama esei. Ami sa ku mi no ta mentiroso, mi no ta gaña riba nada, semper mi tabata transparente. Ma purba di tabata mas transparente posibel den manera ku mi ta hiba politica. Semper mi a bisa tur kos manera e ta. Mi a bisa atrobe refiriendo na e karta, e motibu dikon mi a tuma e desishon aki no ta e kontenido di e karta. Paso en berdad si media a informa cu ami lo a bisa algo na media, mi ta haña cu mi tin cu rectifica esey, anto e pero esey lo mester ta na ami, ami tin cu skibi e carta ey ori. Dus pon otro hende skibi e carta pa mi, mane e mes a bisa, ami mes no ni menciona cu te, ta e mes a lanta bisa na na IMET cu ta e mes a skibi e carta. E ora ya kaba bo ta bo mes ta bisa dikon bo a skibi e karta, laga ami skibi e karta òf si bo ke skibi un karta na mi nòmber e ora bo tin warda pa ami haña aprobashon òf duna aprobashon p'e. Anto si bo ta haña ku e tin asina tantu urgensia e ora bo mester hisa telefon bèl mi bisa Tony tende aki mi a skibi un karta den bo nòmber mi paña bo aprobashon paso loke tin den media papia e ta duel mi e ta algu ku difikultat pa mi, mi ta haña topi urgente ke mester sali. Dus si esei ta e ruta ku bo tin un kana i ora tin un proseso anto pa mi ta e proseso no ta bon. Dus ya, pa e motibu ei mi a tuma ama bisa ku mi no tin konfiansa. Anto sigur mirando kon e ta aktua awor ku mi ta kere tur hende por komprondé ku tabata un bon eskoho pa mi tuma distansha di dje komo persona. Pues bo a tuma distansia for di Clark i no for di gobièrnu di Boneiru. Sigur, si, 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 si. Dus, e, hasta mes mas ku Partido Demokrat mes mi ta bon ainda. Ya, dus nos ta papiando di un persona. Dus, ku Partido Demokrat mi ta bon, mi no sa kon nan ta, nan ta wak ami, kon nan lider lo a influensha nan, pero ami mes ta bon ku Demokrat, ami por sigui traha na benefisio di pueblo Bone, di Boneiru den kualke otro forma, den kualke, den kualke situashon, den kualke forma ami ta disponibel pa mi sigui traha pa Boneiru. Awor aki simplemente mi a hala atras pa laga tuma mi retiro, hala atras, laga Conseho Insular mes tuma tur e eskohonan ku nan ke hasi, hasi kualke formashon ku nan ke hasi. Anto si mester òf si ke, mi ta disponibel pa sigui yuda i si no, mi ta apoyá i sigui sostené na kualke manera ku mi por na kualke gobièrnu ku forma awor aki.